الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца жакъа бицин буго гӀужбуялъул аслуялъул. Мисалалъе, нилъеца тавбу гьабулеб мехалъа, нилъеца абула гӀужбу рияалдаса. Цинги гӀужбу буго, хириял диналъул вацал, нилъеца гьабулебщинаб гӀамал нилъецаго гьабун букӀин, цинги Аллагьас добги къабул гьабун бугин ракӀалде ккей бугилан. Кинан? Цинги Аллагь разиялъунги къабул гьабуралъунги гьеб бугилан ракӀалде ккеялъ гӀоло, нилъеца гьабураб гӀамал, гъоркьар чияс, инсанас гьабураб гӀамал къабуллъунгутӀиялъул гӀаламат бугел, хириял диналъул вацал, гъоб нилъед кӀодолъун бихьи. Бокьар гӀибадат букӀа, гьабураб садакъа букӀа, цинги чияс гьабур кумек букӀа, жинца бихьуларищин гьадин кумек гьабура, жинца бихьуларищин гьадинаб жо гьабурин аби, гьедин ракӀал ккей, гьеб жо буго цинги живго жиндалъунго кӀодо вихьи, гьеб жо буго гӀужбу. Гьединго Аллагьас гӀоло цо къоялъа кӀал ккунани яги кӀиго ракагӀат какил банани, дур гьеб кӀалги, цинги дур гьеб какги букӀунила жиндие къимат гьабун хӀалкӀолеб кӀудияб, ай кири гӀемерабха. Кида? Аллагь гьелда разилъанани, цинги гьес къабулги гьабунани ТӀадегӀанав Аллагьас. Аллагьас Къуръаналда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас дие мутӀигӀлъун балагь къварилъабазда ва гьединго гӀибадатги цинги гьабиялдаги сабру гьабурал чагӀазе кьолел дица хӀисаб гьечӀого гӀемераб кири. Муслимица, Бухариясги бицараб къудсияб хӀадисалда абулеб, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила: «Дица къачӀан бугила лъикӀаб гӀамал гьабулел лагъзадерие, я берда рихьичӀел, я гӀиналда рагӀичӀел, я гӀадамазул ракӀазда хъатӀ гьечӀел, цинги кутакалда тӀадегӀанав нигӀматал». Гьаб буго жинда жаниб цинги кӀудияб свак-захӀмат баччун гьабураб цинги хӀалтӀухъ бугеб къимат. Дуниялалъул рокъоб нилъеца хӀалтӀи гьабунани яги цинги цо жо лъикӀ гьабунани, нилъее тӀаде дополнительно кьол жо букӀун, премиянга букӀун тӀаде кьолеб жо. Цоги Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Нужеца рикӀкӀананила Аллагьасул нигӀматал, нужеда гьел жалгоцин киса гурила, гьезул тайпабицин рикӀкӀун хӀалкӀоларила. Гьедин тӀадегӀан Аллагьасул нигӀматал руго, диналъул вацал. Цоги цинги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: لا تقنطوا من رحمة الله إنه يغفر الذنوب جميعا. Нужер хьул къотӀугин абулеб буго Аллагьасул рахӀматалдаса, ай гьес мунагьал чуриялдаса, хӀакълъунго Аллагьас тӀаса лъугьун толила ва чурулила кинавниги мунагьал, кида? РакӀбацӀцӀадго Аллагьасе хӀелун, гьесие щиб гьабунани? Тавбу гьабунаниха. Мисалалъе, жакъа тавбу гьабун, метер цӀидасан жиндирго мунагь гьабун гуреха. Цогиги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, хириял диналъул вацал: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يغفر الذنوب إلا الله. ЦохӀого цо Аллагь гуронани цоги цинги лъицайил мунагьал чурулев? Аллагь гуронани цоги мунагьал чурулев чи гьечӀилаха. Гьел цинги нилъеца гьабулеб гӀамал, цинги нилъеца гьабулеб лъикӀлъи, нилъеца гьабулеб кинабниги жо, гьеб нилъеда кӀодолъун бихьулила, нилъеда цинги цебеги чӀолила гьеб, нилъеда цо къед кин цебе чӀолеб, къед нилъеда кин бихьулеб, гьагъадилан цебе чӀолел гъоб Аллагьас къабул гьабичӀ мехалъ. ТӀадегӀан Аллагьас цоги абулеб Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب على نفسه الرحمة. Аллагьас цинги жиндаго тӀада гьабунила, ай тӀаде босанила лагъзадерие цинги гурхӀел гьаби. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, абуна, чиясда лъалебанила Аллагьасул гӀафуялъул кутак, гьес хӀарамаб жоялдаса цӀуниго гьабилароанила. Вагъасда лъалебанин абулеб буго гьесул гӀазабалъул кутак, гьес гӀумруго гьабилароанила. Гьединго жеги абуна, кафурчиясда лъалебананила Аллагьасул бугеб кинабниги рахӀмат, алжанщиялдаса гьесулцин хьул къотӀилароанила кафурчиясулцин. Муъминчиясда лъалебананила Аллагьасул бугеб кинабго гӀазаб, гьев жужахӀалде ккеялдаса божун чӀелароанила. Ай, гьесда цинги лъикӀ гӀамал гьабун, цинги хӀаракат бахъананила гьес. Гьаб дуниялалъул рокъобе аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу тагӀала вассалам, Аллагьасила 100 рахӀмат бижанила, гьеб 100 рахӀматалъул 99 рахӀмат жиндаго аскӀоб танила, гьаб дуниялалъул рокъоб цохӀо рахӀмат биччанила. Гьанже нужеца пикру гьабеха, Аллагьасул цо рахӀмат нилъеда цо бицунцин хӀалкӀолареб жо бугоха гьеб. Жегийила цо Аллагьас гӀололъун чияс абунанила ракӀбацӀцӀадго «Ла илагьа иллаллагь»ин абураб калимаха. Цинги гьелъухъги хӀалкӀолареб кӀудияб кири щолел чиясе кида? Цинги хӀадис гьаб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абулеб, лъица бугонаниги ракӀбацӀцӀадго хӀузуралда гъаватӀ биччачӀого магӀна лъан «Ла илагьа иллаллагь» абун, гьесул 4000 кӀудияб мунагь чурулел. Гьединав мунагьав гьесул цинги ратичӀонани, ай, гьединав мунагь гьесул ратичӀони щиб гьабулеб? Гьедин мунагь гьесул ратичӀонани, аварагас цинги тӀадвуссун гьесие вопрос кьо буго, гьедин мунагь гьесул ратичӀонани щибилха гьабулеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила, гьесул агьлу-хъизаналъулги мадугьалзабазулги чурилин абунха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна, ТӀадегӀанав Аллагьасда абулеб бугилан, «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима дир калима бугила, ва дунги вугила гьеб цинги жинца абурав чи дирго хъвалалъуве лъугьинавулев. Цинги дир хъвалалъуве лъугьарав чиясе дир гӀазаб-гӀакъуба букӀунарилха. Ихласалда ракӀбацӀцӀадго магӀна лъан. ХӀакъикъаталда абунани гъоб, ла илагьа иллаллагь абураб калима. Даже ха ла илагьа иллаллагьин абураб калималъулцин гьедан тӀадегӀан даражан макъам буго, хириял диналъул вацал. Цогиги аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Лав аннакум татаваккалуна гӀалаллагьи хӀакъа таваккулигьи, ла разакъакум кама ярзукъу тӀайра, тагъду химасан ва тарухӀу битӀанан». Цинги нужер цонигиясда хӀакъаб таваккал тӀамиялъа Аллагьасде таваккал тӀамулеб букӀараб ананила. Ла разакъакум, цинги нужее ризкъи кьелаанила, кама ярзукъу тӀайра, хӀинчӀалъ ризкъи кьолеб гӀадилан. ХӀинчӀ нилъее лъала гьанже божун ин хӀинчӀ кигӀан гьитӀин жо букӀунеб. Нилъехъги балагье, хӀинчӀалъухъги балагье. Кинаб? Тагъду химасан, чӀобого чехьун жиб къватӀибе бахъунел радал, ва тарухӀу битӀанан, чехьги цӀезабун бакъен нахъги босунел. Щиб, кин Аллагьас таваккал тӀамиялъ, 100 процент Аллагьас таваккал тӀамиялъ, хӀинчӀалъ. Радал къватӀибе бахъунел ва кисан щвелдайин, лъица кьелдайин абун нилъ гьадин гуреха. Гьеб цинги нилъеца гьабулеб гӀамал, кинабниги гӀамал нилъеца гьабулеб лъикӀабщинаб. Гьеб нилъеца цинги, хириял диналъул вацал, цо Аллагьас къабул гьабунил гьеб, цинги жив вугила, цинги гьединан ракӀалде ккей, гьеб жо буго цинги инсанасулха гьеб къабул гьабичӀ гӀуж. Гьединго цо аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чияс ракӀалде ккананила, жив вугин, цинги хвалда витӀун кколин живин, цинги жив вугин гьаб дуниялалъул рокъов витӀун ккарав чи, жинца гьабураб гӀибадатги Аллагьас къабул гьабунин, гьев вугила цинги мекъис ккарав чиха. Аллагьас цинги, хириял диналъул вацал, цӀунаги нилъ гьеб цинги гӀужбуялдаса. Аллагьас цинги нилъеда, нилъее кьеги, хириял диналъул вацал, гьаб цинги гӀужбу-риялдаса, гьалдаса цинги цӀунун, цинги гӀицӀго Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, цинги Аллагьас гӀололъун гӀибадат гьабизеха. Гьеб буго нилъее бищун къваригӀараб жо дуниялалъул рокъоб. Нилъеца гьабулебщинаб гӀибадат кӀодолъун бихьичӀогун, гӀицӀго Аллагь разилъиялъе гӀоло гьабизеха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.